Lumbajong Youth Development Committee mahang kethek ingdeng nerkep mesen pen ketalon pachun pon. Langpi aroi Hongkram along inut kethitang arpum kelong pon. Cachar hamphang asong atum pen pherangke amei kangni pon. KNCM mahang kethek ingdeng 37 methang asai hem along mesen pen ketalon pachun pon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon isi nang. Lumbajong constituency angkang arat kesung keboi along karjapdun thipji lapen Lumbajong arat apharman kachesong piji aphan pura kedamtang 2016 aningkan Paipai niphai 1 arni Lumbajong Youth Development Committee pu hamphang asong sitame mahang pathek ponlo. Labangso arni nangtalon pon vangbomsi penang 2023 aningkan anbangke ingdeng nerkep nangchoksi Diphu Kalakendra asai hem along sitame talon pon. Adap apor malom Lumbajong Youth Development Committee amei pu Dhon Rongphar arideng pensi LYDC alama sitame ingthur pon. Lama ingthur pondet pen aphi mei ingni ponthu. LYDC amei pu Dhon Rongphar pen kachepemphu pon amei along aluhi aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung, VDC Chairman John Hanse, KSA DRC ameiphu Litson Timung, KSA Diphu District Committee achunbang Sona Singh Rongpi, KUYA ameiphu Bikrom Timung, KYSO ameiphu Khorsing Tisso, thanbang Longbir Enghi, rat asai klembang Bidya Sing Phangcho pen chenglok penang an LYDC along klembangphu bangphi atum ta chetongdun rinti. Ingdeng sirkep LYDC mahang kethek arni amen pen Lumbajong havar apharman adui ahoi, me lang tovar lapen Assamese school pen puthot English ke convert thu nangji, voreng ahoi sitame phan ingkoi abangke Lumbajong ke along kedo barim atum aphansi piponvek nangji pu pen pinpur alo sitame Lumbajong MAC Johnny Timung arideng pajir pon. Anparta alangli ahin pen un-an pen kecherap chetodun pon pu pusi lamchak sitame chechak ponthu. Tum sub center, tovar, lapen lang, alanglitum abangke lapen ke lahai si alangtum nang pinjong lahai abangke unji, pejo pen pujame lahai abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM chenglok. Ta un-an abangke pejo pen isi me isi proposal pidun mo, laso ateng pensi non working season lo bonte isi hini estimate kedeng dolo, laso ateng pen memen ke chun-et un-e tho, mentu pen ne aningkan pensi ningkan 60, 70 pen ta nangke-ot-e adim isi isi pensi nang-ot bom vangbomlo, lasi laso lo ke-ot-e lang adim ako non ke-otji aphan abangke, labangke non ta dengpon bomlo, lasi isi isi pen pachun ponsi un-an abangke pachun pon labi angbongsi neli lanji lo, neli tino ardo ningkan phli angbong un-an ke pachun pon labi aphan aphan neli mathalo. Lasi non abangke Langkajan atovar abangke double way aphan abangke labangke proposal pi-etlo, lake double way aphan abangke dovekpo kedar dar pitame, laso pen aphi lo pu tangte, keding kilometer 10 athak pu kabelo, aber side lo labangke Hidim Teron, Dishola, Dikoi Terang, Disabari atovar kilometer 9 do la. LYDC atum pen ke Lumbajong arat kesung keboi alam aputhak abangke arjapdun thipji lapen rat atum kesung keboi along ke kaike mase LYDC atum pen ke kechesong asai sitame dengponvekji lapen Diphu angkang along sitame lapu ner KTSO atum non abangke nangdo thiplo. Labangso aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ardi piponsi laso aputhak sitame asai dengpon nangji, kali pudangji LYDC atum pen ke prapjin pen sitame kechesong asai sitame dengpon nangkokpo pusi LYDC ameiphu pen pherangke athengno ningjepon. LYDC netum sengpon nangkok ke lahelo, netum Lumbajong arat akesung akemang along netum kachepajokdunji aphansi netum dak Lumbajong arat ma LYDC netum seng nangkoklo. Lasi 2015 pen netum chesong bom vangbom non anlo, ingdeng nerkep anlo. Lasi netum karjulong ateng an ke netum tame keklemdun dolo. Arjulong ateng an ke netum tame pen an keklemdun dolo LYDC pen sitame ma kethekdun longlo pulote netum tame keklem ta netum ta dolo. Sitame netum pini sitame dak Diphu arongsopi along amut ani dak mei along tame ningjelo. Tame pen an Diphu arongsopi along sitame dak kengsang aso dothip. Lasi netum la kengsang aso dothip aphan sitame netum pen an kekangphi ta netum dolo. Netum LYDC asong ahin pen sitame. Lasi penap lo, penap pen sitame netum kachesong angdeng abangke netum tame dengpon nangkokpo. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sitame alangli abang ardi chipi nangpo, labang ke dak Diphu rongsopi Karbi Anglong ahempi along dak Lumbajong havar along tame bang aso nangdothiplo pulote netum tame konatsi netum ta damthai dolang netum tame. Lasi na netum Diphu along ke dak ke netum Karbi puke edon doni cholo. Tame penang an a-Karbi atum ke ho achar achar si netum dodam nangkok titilo. Lasi lason pulote netum tame penang an ke netum tame Karbi Anglong kethe keding atum abang netum phisar pinangkokpo lasi. Lasi penap pen netum tame kachesong angdeng abangke netum tame dengpon nangkokpo, pini abangke netum mane penang an arat nangkechesongdun ta dolo. Lasi netum pini LYDC asong ahin pen ke la-an si netum la mei, nangtum media, netum ke la tovar lo. Tovar. Mane tovar ave pulote netum johok tame netum kacheleng keso pen chenglok. Dei, school pen chenglok. Dei, lahai an tame netum kacheleng ta un-edetji. Lasi tovar ave pulote, lasi tovar abang netum nangsot. Lasi la non Langkajan chot kali, Disama pen chenglok, la Ninalong pen chenglok, la Diphu havar an tame netum bak prapjin pen tovar abang la sar Johnny Timung sar along tame netum kepipon do, lasi pimpo lalo pipon nangkoklo. Monit akai along ke elekha chipu thekthe, kopi koson tong keman pone lapen komantu tong epran sita kedam pone thangnat ta chipu thekthe. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlopon Eden Bari Borthip Ingti arong amekar Karlitang Surot Ingti abangke chitang arpum labangke Paipai niphai isi Durmi arnisi Karbi Langpi aroi Hongkram alongsi Karlitang Surot Ingti kethitang arpum longponlo. Surot Ingti asopo Mensing Ingti pen pherangke athengno kaningjepon ke alangli asarbura abang aphu angpong keso kachorotji aphan a-ong hem kedam pen kopi koson tong hadak kemandetlo ne thangnat ta chinidundetlo. Boyfis ta pini arni abang abangke lapunat alangli asarbura kethitang arpumsi chelongpon longlo pusi pherangke athengno ningjepon. To nangli sarbura abang ka? Komat hem lo kedam ik anta? Ni. Ni ko-an aphi pen lo dak kevang ke, ta la nangli ong hem abang ke? Shonibar arni ke. Shonibar arni si kevang. Anke ladak la nangli ong hem pen komantu si kave pulo labangso nangli sarbura abang ke? Dobbar pu ne, Hombar pu ne. Pini along ke netum ta rong ajo keri. Lang tok lung pu agam longle mati. Ajo pen si ada. Ajo pen si ada. Kemarin la ni arong kethek thari ri re lo. Ki munar lo ta nangri la. Ki dang nang khat nangri. Kiba lo, kiba. Karlitang Surot Ingti pen keso kachelang damvek adon arap atum pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke Karlitang Surot Ingti abang lapunat aphu angpong keso si nangchelanglo lapen alangli sitame si nangchelang bom ahut sitame lapunat kedamtang Jakhong niphai thomkep arni jolo porphai kethom apor malom ke Karlitang Surot Ingti aphan sitame hadak adim along masi thekpon longledetlo. Don arap atum pen penang an keridunlo, boyfis sitame thekpon longledetlo. Ipo alam ke aphu chorot nangchelang si vanglo he. Amat aju ta an chorot pelo. Lim man la kun yang hip lo he. Baji thom along apor bang thut thut ma. Thekdundetlo nangtong dam ni nangtong. Amat netum abang ke mane hera kedam, toilet kedam si tin lo he. Mat angvak anta baji kep along ta vangdet. Purial along ta phone pen pachethan pachinilo. Amatsi halatum abang ta vangvek pulo he yo. Ma mondir damjatlo, ko ber si dam. Ma tumi nalo chinilo, nalo chinilo kiri. Non lang ladak theklong si, methang mitlo pu chinilo. Tangte nangli hem komantu arni si alangli kevanglo nangli hem abang? Shonibar ada. Shonibar. Kave ke pini pen ko-anlo alangliphan keri ke nanglitum ma? Atumi pini. Atumi pini. Karlitang Surot Ingti asopo Mensing Ingti lapen adon arat atum pen sitame chiridunbom pen pini Paipai niphai isi arni abangke Hongkram alongsi Karlitang Surot Ingti kethitang arpum thekpon longlo pusi adim aklong an chepaledunlo. Lapen labangso aputhak sitame lapunat Vothatlangso raikom saikhi atum pen sitame birta pisi Vothatlangso raikom saikhi atum pen sitame adim aklong an chepaledunsi kethitang arpum aphan cheparidengponlo. Lapen sai aron ateng pen klemponlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Paipai niphai isi arni Kacha Hamphang asong atum pen Volongkom Aji PHE IB asai hem along pherangke amei kainipon. Labangso pherangke amei along Kacha ameiphu Jameson Ingti pen kepachinipon ateng ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri lasi adui ahoi along kedo arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen akejoi pen longle patta piponvek nangji. Lapen methang jongjong alongle patta kacheselamponji aphan sitame lapunat Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam atum pen ador kepapat aputhak sitame KATSSA asong atum pen kelang chori asai dengponji. Lapu-an chot kelang Karbi Anglong Autonomous Council keparlo pon forest asai kam along sami keduk det arat atum aphan tangka cho-en pen appointment ahok he alu kepirong aphuthak sami KATSSA hamphang asong atum pen ke kelangdun achori asai dengponvekji pusi KATSSA maiphu pen pherangke athengno ningjepon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Longle phelang ahin pi apotsi rat aphan arjap pidun nang pu kachingvai nangkok alamthe lahelo. Longle alam ke Karbi Anglong jut un-e pleng un-e tanglo. Lapen ilitum methang Karbi Anglong pu ilitum phisar phusar pen kedo. Ilitum so Karbi atum abangke non ke ha inglong atok ano kedo. Lapen especially ilitum langdam sinang border kedo Karbi atum. Pu-an ajir keding phi phu pen kedo, kechepiduk kedo, la-an kechepaningding ta non anta patta Karbi Anglong Council pen patta pipe. Lasi patta kepipedet pen non longle phelang ahin Karbi Anglong longle phelang long krungsei charvo seilo. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen kachingvai pen akeme council aphan ta kecherapdunji lapen methang Karbi akhei je arjuding klui pen methang ahem arit bhiti pulo hem kachokim adim anta so Karbi atum patta chelonglelang. Lasi non longle ahin council pen je medu kachepinangji, rat atum medu kachepinangji. Hala medu kepinangji abangke latum chingvaisi pinang an kepinangji aphai abangke ador pebatlo. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen kipu kejongdam abangke Karbi Anglong alongle phelang methang longri longpat cheraikom nangji pulotangte ilitum ladak kedo a-Karbi atum aphan, ilitum phisar pen, hai phi phu pen ilitum kedo adim anta nelitum kachini ateng pete non anta patta ave. Seta ladak ako pangbar dam-e. Ilitum Karbi atum mentune pen kedo adim methang akhei alongri pu adim abangke methang atum abangke apatta ipak ta ave. Sitame ha Bihar pen Rajasthan pen kevang, konane Afghanistan pen kevang apathan tangho. Konane Marwari mane Bihari atum abangke hatum kadontin ta medi patta abangke long-et. Pulotangte itum a-Karbi aphan pi apotlo patta pi-un-edet. Ladak ke isi ilitum kamonthi dam, harnukrung pen Karbi Anglong arat atum kamonthi pen itum ladak ke chiklem nangji abangke non setame lapuson helo, pinang an isi nongno ason mandet tahai, ta nelitum ningje pondetpo, ahok alam, nelitum kebok ponthap lapu kalidet tahai, nanglitum kadokave ta chini lapen media korte ta chini. Non isi pangbar alamlo, ba kapangbar alamlo, ahok alamlo. Non pini penap angbong, non kahuri sei alamthe abangke, longle phelang ahin abangke, council pen lapuson helo, je nane solar project. Konane solar project, lapen ihin nathu abangke ilitum Meghalaya border along, alongle alam, lapen ladak ilitum Karbi Anglong pen ladak Hojai along Karbi ahoi alam, lapen kaimat kejut un-e kepleng le suluk sudak kedover, Nagaland lapen Karbi Anglong adui ahoi along alongle alam. Lasi mathadam peme pulotangte jongsi kecheng, non ke ningkan ko-an lone council nangchari-et tanglo, ningkan 70 par tanglo bondi, ningkan 70 par tanglo. Te kecheng ahut Karbi atum keja leader atum abang mesen kamatha kengding ingcholim pu asonte do-an methang border kedo a-Karbi atum aphan an, lapen inglong atok ano remote areas kedukdet a-Karbi atum aphan, amek ave ano ave Karbi atum aphan methang longle phelang humpurti abang isi evidence pulo ba itum aphan lake itum ahatiar patta abangke. Patta le pi-et tang pu asonte pini ke Karbi Anglong pen Hojai adui ahoi chechinine pu joklo je po. Nelitum kemathadam ateng le pute. Kecheng ahut pen Karbi Anglong district nanglonglo tang pu pen Meghalaya lapen Karbi Anglong a-border along a-Karbi kedo hadak do-an atum aphan medi patta council pen pi-et pu asonte adui ahoi kodak lone pu chipu joklo ji apot. Karbi Anglong lapen Nagaland border along ta lason thakthak. Haladak border kedo a-Karbi atum aphan ingjinso ra, lake itum alongri longpat longle phelang keraikom atumlo pu mathara, hatum aphanta patta aphrang pen pidet tangte, issue-det council pen issue-det asonte, pini dak Nagaland lapen itum Karbi Anglong a-border kodak lone, a-border non anta chechininelang pu jokloji pulo. Lasi council aphan nelitum kachiningri abangke council anong kejo lapu kali, sitame council atum kethek kere atum saidesi kecharilo. Even secretary atum ladak secretary anke Karbi Anglong Autonomous Council secretary atum anke ACS keman atum saide, ACS atum saide. Hek ser reset kethek peme peme atum. Arloso atum kesung keboi along semi karjapdun thipji lapen Hemprek kehang along semi karjapdun thip pen kachetodun thekji aphan pura kedamtang 1986 aningkan Paipai niphai isi arni West Karbi Anglong Dongkamukam along Karbi Nimso Chingthur Asong mari chehek pen KNCA pu mahang pathek ponlo. Labangso asong mahang pathekdet pen ke arloso atum kesung keboi along lapen arloso apharman semi kaike semi lapunat KNCA atum pen karjapdun thip pensi chesongdun bomlo. Lapu-an chot chiklelang lapunat Karbi Anglong Hemprek kehang along semi KNCA atum pen ke cherap chetodunsi labangso Hemprek kehang along semi chesong asai dengdun bomlo. KNCA mahang kethek arni Paipai niphai isi arni abangke aningkanvang semi nangtalon pon vangbomsi penang 2023 aningkan an abangke KNCA Diphu methang asai hem alongsi angdeng 37 KNCA mahang kethek arni methang asai hem along alir alon pen talon pon. Adap apor malom KNCA dun amei aphi Maikon Rongpharpi arideng pensi KNCA lama ingthur pon. Laso aphi KNCA along klembangpi karlitang atum aphan semi milur kai ponsi chikimo asai deng pon. Lapen anerlo porphai 12 apor malom pen mei ingni pon. KNCA dun amei aphi Kajok Tokbipi pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, KSA ameiphu Jameson Timung, dun ameiphu Humsing Bey, ASDC Youth Front ameiphu Konchunbang, KSA Diphu District Committee ameiphu Konchunbang, KSKA meiphi pen Konchunbang lapen KNCA along klembarim atum ta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Labangso asong ahin pen sorlo aphan, Karbi asorlo aphan, bipheke Karbi asorlo aphan kangthur pon. Lapen ke sorlo atum kesung krung mate kachenek kaholo kelangrem aputhak penang kachesong nangchedan ilong. Lapen ke labangso asong ahin pen sorlo atum aphan hem arlo kedokok asorlo atum aphan ta penang an angtan nangpabarsi, penang an methang arat aputhak lapen ke methang apindeng sumpot, methang ajutang rubat, methang kelong nangji arat do-an sitame methang kachesong chechinisi nangbarlo. Nelitum ke KNCA ke isivet asonsi nelitum ke karjap kangtung, lapen ako mane nangkethakdun ajakong abangke mane political party along chelangdun pen labangso sorlo ajakong nangkethakpiji, nangkethakdunji lapuson ajakongsi do. Pini langdamlo pulote CPI(ML) alongsi dodunlo, non pini tame dak Diphu thotsi, Diphu Club alongsi do pusi pu, alanglitum ta KNCA pusi chekronglo, babis tame leaders angdong sitame alanglitum political party alongsi do, kaiketa CPI(ML) lason asong alongsi alangtum kaiketa chelo. CPI(ML) meeting along ta CPI(ML) pusi chepu. Ako ahut ahut pen pulote KNCA pu tang cheplangdun. Lapen ahut ahut pen pulote aipu atangho lason nangchekrongdun, lasi lake ahok ahak KNCA ke kalilo. KNCA asong pulote nelitum non theknon thekthenon sitame pini dobom a-KNCA helo, ahok ahak a-KNCA lo. Pini nelitum KNCA ahin pen chu kedamtang sitame nelitum chesonglo, non Manipur along ason sorlo aphan kelangrem aputhak reng angjang pen procession mate parade along kepon pen sorlo aphan kachenek laso aputhak ta nelitum chesong ponlo. Lapen ke pini thot sitame nelitum memorandum nangtum longji, lasi memorandum sitame nelitum pini tame piponlo, Honorable Home Minister of India Amit Shah aphansi nelitum panong pen nelitum dak DC arideng pensi nelitum piponlo. Lasi pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.